Kardom don atum, kadokave aphan sitame arni kangsam akardom pajirlo. Lasi non nanglitum pen kachetongthu lake ning arong pikhanjanglo. Pini nanglitum aphan isi birta keme nangkepi lake, akehai isi Larson Rongpi, alangli hirjir sitame ketok tok do, lapen ke nelitum alangli pen hirjir kacherap sitame do. Hala akehai Bidya Sing Lekthe alangliphan kapanongpi ahirjir ke alangli penlo. Lasi alangli neliphan ning kangsam pen isi ahormu neliphan gift nangkepanongpi do pu alangli neliphan nangthanlo, lapen ke alangli lapusonsi bus alongsi alangli nanglodunlo. Si non alangli nangkelodun ahormu neli ong Matthew Tokbi, alanglisi ako nangke-enpidun je lapusonlo. Si alangli non vangbomlo, labangso ahormu neliphan nangkethonsi aphan. Don atum, non abangke pu ne ong alangli vang-etlo. Chorolo ong, nangli laso ahormu neliphan nangkethonthu apot. Lalo, lipi mo, neli hala bus alongsi nangliphan enpidunlo. Lahelo kitap ta nangli la porhi tha. Adam Asar pu kitap si dak dolo. Itum kachinghon ong hailo. Si Larson Rongpi, Diphu Baptist Church alangli hoi pensi nangliphan nangpanong lorsi labangso kitap nangpathaidunlo lipi. Akhai si Larson Rongpi, nanglitum kadokave sitame chinilo. Nelitum mane hirjir sitame lapu cherap rapet sitame dolo. Hala akhai Bidya Sing Lekthe alangli karli hirjir alangli pensi nelitum kacheraplo. Nanglitum kadokave sitame arjulonglo, labangso hirjir karju aphai dopik hangjang. Lasi alangli ako neliphan ning kangsam pen, pamo pen ta mengthanlo, ning kangsam pen labangso akitap nangkepajirthu apotsi neli ning aklong pen alangliphan choro parpiklo. Alangli neliphan message nangpi, laso ahormu nangkepiji aphan, lasi alangli abang pulo bus alongsi nangpathaidunpo je lasonlo. Amatsi ako pu neli ong abang ta, ako laso ahormu bus along nangke-enpidunthu apot sitame alangliphan ta ning aklong pen chorolo. To neli dak Philippi Lydia hemsi do-iklo o. O pi-iklonglo lasi nangliphan asapso nangchingkilang kha Philippi ta de. O, chingki tha. Arni kangsam akardom ong dei. Labangso akitap longlo ong jo, nangliphan chorolo. Matha dam pame te, mikri yang proof la. So, ingjir chepare pu angdeng last lo. La, kethondunji non nangli, mane hem te neli lok ba neli netum nangthon nangpo. La, ikan kan nang ya da. Yang sangan do tanglo, ba penan do tanglo, bude solo ke, pi banghini apo banghini. Nang lok hai nangpo, nangni hai nang sai pu. Pu kan ya so khut hai. Hala dam nang po hi de long po. Lo nangli ka, Adam Asar alam ada sa o hi, ketok, chin ke, ning pu ya si, ni long ta son kechali ni ketok do. Chorolo nangliphan laso akitap nangpajir pala nanglisi ketok di? Kalang ni ketok. Bang ke sa dom bang ka ju chan tan se. Kapangrum. Oi, oi. Anke tonte ong nangli sang tha. Bang pharo jongsi jumesen putanglo te hedi. Ko laso thakthak. Mane juno ong nangtok veri putuna doi. Na dopo lake. Tame latum ta. Jumesen hota latum juno pi. Lapu do. Mane lapu nangkipudun atum ta. Lapu nangkipudun atum ta. Mane ning cheparong pon seroi, ning chepathe pon seroi. Iya he. Keme kechokthu muchotji aphan. So lasonsi matha ponbom. Aphrang an le dunbom apen apotsi pini arni ke laso kitap ta ilitum aphan gift theklong. Lalo, ning arong pe ni. Pulo ko nangliphan ta la hirjir pen apotsi nangliphan ta ning kangsam pen nangpi. Angsong ani aphrang thek ta nam hirjir mi na. Kalang, kalang. Ne bang ke. Lalo. Ko ning nangparongdunlo. Ning nangparongdunlo. Alangli sa-ulo sitame. Aning cheparong thek-o, lapen ning nangparongdun-o. Itu amo her hirjir lang. Ke hirjir bang ke inglang tang sitame. Ning chethe ning arong-olo, ongdung atum share nangpidun-o. Labang non pulo ke dei. Non helang ito. Pu neli ong, sar lamthe kaike ta lata regular lagi pi. Nanglitum Facebook friend do atum an ke theklongji. Lasi jo non, kolano 4 hours dolang ke dei. 4 hours. Kipitang ke. Non kipi thu abang ke, akopai si kachelakha ver abang ke amethang aphan si cheparoka. Bonta ahirjume si lakha ver abang ke arnam aphan si anong pethelo. Lasi non jo la 4 hours la nanglitum theklongji. Si kaike ta dei Facebook kedam tame isi ale pu chelakha dam dam abang ke lalo, sar lamthe dei mesen ahormu kethek dam long, online kedam dam, laso tame mesen ahormu si kethek dam long pulo tangte Lorsuni aphan isi mesen. Facebook damlo pu tangte pu neli ong ketok asar lamthe. Ardi dojot titi theklongpo, lasi mane mesen, lasi FB kedam te dei. Ina na keme na thu thekdam longlonglo pulo tangte lata isi ale lo methang aphan. Akethek ke kali sita putok dunpo, anke pachethang dundun. Akeme an aphan ke pulo jo. La. Ketok abang ke sangse. Mathale potok ke titi, mathale potok ke titi po. Alam abang nangchekeng nunjat titi ason jo. Anke, Mane nangli ta sar lamthe tokpik me dei. So sar lamthe neli ta kaita, mane nanglang dundunlo. Anke juta jumepe. Anke lasi aphi pen ke screenshot enpo. WhatsApp status lo. Kalite mane bikok jo lason he mono thia kam angji, lason. Ongdung ne chetheklong he, la ne sar lamthe, ongdung jirpi jirpo a status along ako laso apot lo thuk kiti lo, ne ta ning chemathalo. Mesen lo bon ne ketok lamthe. Ekdom ongdung atum laso apot akenang do ba kar-i dolo bon pusi. Ning chepalong longlo he ne ta. Pada peto ali lo, si hini he dei. Malomso kamatha ahut. Tokdetlo pulo tangte. Chematha pon thulong bo. Kalang, jo. Kalang. Ako rat aphan kepachini. Kalang. Laso alam he dei. Ne ta mahut matha thalo he. Tok chuong ko bang nang sile hui na. Bang nang sile hui na ta kachematha matha dolo. Sita ongdung atum tok chinai la. Ko kachiningri do neliphan. Non atum non abang ke, nelitum jo kadokave ong pen chingki chethan bomlo lasi, jo akitap abang nangpaklang dak hangjangpo. Dak ketok ke Adam Asar po, Karbi Christian Pangri Pangdon Ajutang po. Si labangso along neli porhi pen nanglitum aphan nangparjuji mo dei. Tangte, kadokave ta dome thakme.